Adita salrangna skang Meghalaya Bodybuilders Association-ni gita chang 48-gipa Meghalaya State Bodybuilding aro skanggipa changna ong·atanggipa Junior Mister Meghalaya Championship-o Turao donggipa Lions Den Gym-ni sakgittam chadamberangba bak ra·e chegiparang ong·baha. Ia susaanio Turaoni re·anggipa Lasan A Sangma under 55 to 60 category bodybuilding-o bak ra·e gittamgipa boksisko man·aha. Turaoni re·anggipa sakgipin Kishan Kumar Hajongba under 50 to 55 category bodybuilding-o bak ra·e gnigipa boksisko man·skaha. Uni ja·man Shano Chelsea M Sangmaba Women's Best Physique category-o bak ra·e gold medal baksana trophy-ko man·baha. Bodybuilding-o A·chik me·chikrangoni skanggipa gold man·chenggipa ong·e ua jatna aro Garo Hills gimiknan mikkim rasongko ra·baha. Nang·ni janggi tanganio sawa cherongbata? Nang·ni gisik ma taning? Taningde aganronga, pringni chagate exercise ka·rongbo. Indiba gisikde aganska, on·tisa tusikobo. Da·o taning aganenga, gito komi cha·bo, be·en an·senge donggen. Indiba gisikde sikjaenga. Ua maman salanti parata cha·ronga. Mamung ong·jade. Taning aganskaenga. Knal maiba dakgipa sabisiko man·eming cha·na man·srangjajokode mailap. Nan tongsala tuchi choliatbo. Indiba gisikan manija. Cha·ode gimikkon cha·gen ine chanchia. An·ching gimikan ma·sia. Ia to, chini ba kariko agre cha·ode an·chingni be·ena namja. Indiba mai dake? An·ching chanchia, cha·ora angara milasa milaigen. Ong·aigen. Angara film star aro Olympic kal·nagipa ong·ja. Indiba to, kari, chini cha·aniko komiatjaode high blood pressure, heart attack, stroke, diabetes, mikron nika komiani, ka·rongte nosto ong·ani, ianoni jeba ong·na man·aigen. Aro iarangni a·sel neng·nikani rarako man·gen. Cha·ani ringani mamung ong·ja, indiba pilak nang·ni janggi tanganio gimikkon nangchakiagenok. Kenna nanganikode ma·sirikaba, da·ode ian an·chingna altupatatgenok. Da·ode nang·ni taningko sakse latboha. An·chingni salantini cha·anio toko komiatna nangode, da·alo an·ching indita cha·enga ong·ode, ka·sinsin uko komiatboha. Aro baditaba salangni ja·mano aro on·tisa komiatkubo. Kari komiatnabe apsankon ja·rikbo. Bijak song·miting somoio ka·sinsin komiatna ranta ka·rongbo, aro salad, doi ba biterangode kariko on·srangnabe. Na·a cha baksa chini ringama? Mamung ong·ja, ringaibo. Indiba adha chamos komiate ringbo. Aro adede sal ja·man ma·sijokonba, uni gimin chanchibo. Nang·ni salantini janggi tanganio dikdikprako sawa cheenga? Nang·ni kari, chini aro to cha·aniko da·aloni komiatna a·bachengboha.